A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh yie mbuo mienh muoz-doic aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo yietc hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv, se weic Tin-Hungh nyei en orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem ceix fuqv meih mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn shalom orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh oc. Ih hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic, yie se Jiem En orqc, aengx caux jienv mbuo maaih qangx daaih hoqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun qangx duqv caux jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih, liuz caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo mangc taux Gong-Zoh Sou orqc. Yiem Gong-Zoh Sou 26 zaang 19 mingh taux 23 liuz, dangh mbuo aengx mingh doqc yiem ndau wuov 27 taux 29 orqc. Gong-Zoh Sou 26 zaang 19 mingh taux 23 ndaangc oc. Aa^gi^paa Hungh aac, yie maiv ngaengc yietc deix yiem lungh hinc yaangh nyei sic. Yie ziouc yiem Ndaa^matv^gatc Zingh zunh doz ndaangc, nqa'haav mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung, aengx cuotv mingh Janx nyei dorngx zunh doz, bun zuangx mienh hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yaac zoux sic bun cing ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz mi'aqv. Weic naaiv, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv Yiutai Mienh zorqv yie oix daix yie. Mv baac maaih Tin-Hungh tengx yie taux ih hnoi. Yie ziouc souv jienv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien zoux zorng-zengx, bun zoux hlo zoux faix nyei muangx. Yie gorngv nyei se fih hnangv douc waac mienh caux Mose gorngv cuotv daaih nyei sic hnangv. Ninh mbuo gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, yaac gorngv ninh zoux daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh dauh, ninh ziouc ziux njang bun Yiutai Mienh caux maanc fingx Janx. Yiem 27 gorngv, Aa^gi^paa Hungh aac, meih sienx Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei fai? Yie hiuv duqv meih sienx nyei. Aa^gi^paa Hungh mbuox Baulo, Ziangh hoc ndongc naaic hnangv, meih hnamv daaih meih haih bun yie oix benx Giduc mienh fai? Baulo dau, Maiv gunv ziangh hoc ndaauv fai nangv, yie tov Tin-Hungh bun meih caux yiem naaiv nyei zuangx mienh yietc zungv benx nzengc hnangv yie nor, cuotv liuz maiv maaih hlieqv-limc ndoh hnangv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei kuv fienx, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, za'gengh zien leiz nyei waac, haih goiv yienc mienh nyei maengc, haih bun mienh maaih lamh hnamv, yaac bun mienh maaih lamh kaux, bun zuiz-mienh haih benx cing-nzengc nyei mienh, bun dingh laaih nyei mienh haih lorz duqv buatc jauv yangh, bun zuqc siouc kouv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev mienh duqv bungx nqoi benx cing-nzengc nyei mienh, benx bungx nqoi nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh ceng meih, weic zuqc meih za'gengh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, hnamv yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ih hnoi tov meih longc meih nyei zien leiz njaaux yie mbuo, longc meih nyei Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo mengh baeqc meih nyei hnyouv yaac ei jienv zoux, bun yie mbuo ziangh maengc hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, zuangv meih, hnoi jiex hnoi zuangv meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yie ih hnoi gorngv nyei buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, buangv nzengc Ziouv nyei zien leiz yiem Tin-Hungh daaih nyei waac, joux-joux waac tov meih nzaaux nzengc benx cing-nzengc nyei waac, haih zorc mienh nyei maengc, haih tengx orn mienh nyei hnyouv, haih bun mienh namx hnyouv nyei mienh haih souv jiez sin daaih, dingh laaih nyei mienh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muangx haiz meih Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv sienx Yesu. Ziouv aac, yie mbuo tov kaux bangc meih. Tov meih gunv jienv yie nyei nzuih, longc yie nyei nzuih benx meih nyei bou, weic zoux meih nyei gong, longc zunh meih nyei kuv fienx bun taux mbuo Iu-Mienh, dongh muangx haiz liuz haih goiv hnyouv sienx Yesu, muangx haiz liuz za'gengh oix gan longx Tin-Hungh nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo yiem naaiv, mbuo buatc taux Tin-Hungh ginv mouz laanh mienh weic longc ninh mbuo nyei maengc zoux Ziouv nyei gong. Yiem 26 zaang gorngv mbuo panh pei taux diqv dien naaiv buonv sou, aav lamh setv mueiz liuz mbuo hiuv duqv gorngv Baulo nyei ziangh maengc yaac za'gengh zuqc limc ndoh jienv. Ninh mv duqv bungx nqoi mv baac ninh maiv guaix Tin-Hungh. Ninh maiv hemx Tin-Hungh. Ninh maiv qiex jiez Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh sienx Yesu? Weic haaix diuc ninh hnamv Tin-Hungh? Ninh fu-sux Tin-Hungh mv baac oix zuqc limc ndoh jienv. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac mv baac weic haaix diuc ninh nyei maengc haiv jangx zuqc hoic zuqc kouv, haiv jangx mv duqv bungx nqoi? Weic zuqc yiem naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo oix donx Baulo nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc ni, maaih ziex nzunc dongh mbuo hnamv oix zoux Tin-Hungh nyei gong fai maaih ziex nzunc dongh mbuo fu-sux Tin-Hungh fai mbuo gan longx oix muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, meih mbuo guaix Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hemx Tin-Hungh, gorngv ki Tin-Hungh fai? Fai mbuo haiz qiex jiez haic Tin-Hungh? Weic haaix diuc oix zuqc buangh naaiv deix jauv? Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Baulo nyei nyungc zeiv njaaux mbuo, mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh zoux gong yiem Baulo nyei ziangh maengc. Ninh maiv la'ngopv ninh buangh nyei jauv. Ninh maiv gorngv ki Tin-Hungh fai ninh maiv gorngv hemx Tin-Hungh weic zuqc ninh oix zuqc buangh nyei jauv. Mv baac daaux nzuonx ninh buatc gorngv Tin-Hungh hnamv haic ninh nyei ziangh maengc. Daaux nzuonx ninh buatc taux Tin-Hungh nyei en zingh ndongc haaix hlo yiem ninh nyei ziangh maengc. Ninh yaac mv zeiz bungx guangc ninh nyei sienx fim. Daaux nzuonx ninh yaac longc qangx fai lorz qangx zoux zingh ginx, weic zuqc ninh liepc dingc hnyouv nangh fai daic fu-sux Tin-Hungh. Ninh maiv guangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv norm hnyouv longc jienv haic bun taux meih caux yie. Nangh fai daic, kouv fai ga'naanh, njien-youh fai orn-lorqc, mbuo maiv guangc Tin-Hungh, liepc dingc hnyouv fungx maengc bun Tin-Hungh liuz, sueih Tin-Hungh ganh longc, sueih Tin-Hungh ganh korv-lienh, maiv gunv njien-youh fai siouc kouv, se gorngv Tin-Hungh a'hneiv koi jauv bun mbuo duqv buangh fai zuqc seix naaic deix jauv, bun mbuo mangc dingc Ziouv Yesu liuz mbuo haih maaih qaqv hnangv Baulo nyei nyungc zeiv. Mbuo buatc taux Baulo zoux nyei gong se hnangv jangx haengh douh zoux nyei gong nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh, Tin-Hungh heuc mbuo dauh dauh benx ninh nyei bou, se weic bun mbuo zoux zorng-zengx fai zoux zingh ginx zunh kuv fienx. Mv baac mv zeiz dauh dauh oix zunh kuv fienx, mv zeiz dauh dauh oix zoux zingh ginx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Baulo zoux zingh ginx. Yiem 19 yiemc Baulo gorngv, Aa^ki^baa Hungh aac, yie maiv ngaengc yietc deix yiem lungh hinc yaangh nyei sic. Da'yietv longc jienv haic bun taux zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, se da'yietv oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Baulo ninh duqv zoux zingh ginx gorngv bun Aa^ki^baa Hungh gorngv, maiv gunv ninh zuqc mienh ging-borqc ninh, hoic ninh, mv baac ninh se oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh maiv haih ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Ninh maiv haih ngaengc dongh Tin-Hungh hinc yaangh cuotv biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh maiv haih ngaengc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh maiv haih ngaengc Tin-Hungh nyei en dongh Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh daaih, weic zuqc ninh benx zuiz-mienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh ninh nor, hnangv nor ninh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, weic zuqc ninh hnamv nyei jauv se benx waaic haic nyei jauv. Maiv gunv ninh hnamv daaih mingh zorqv sienx Yesu nyei mienh zorqv daaih wuonx loh naaic se longx weic tengx Tin-Hungh. Naaic deix jauv se benx zuiz. Se gorngv Tin-Hungh maiv hnangv naaic biux mengh bun ninh hiuv duqv taux naaic deix dorngc, ninh hnangv haaix nor maiv haih duqv njoux. Weic naaiv ninh se daaih maiv haih ngaengc Tin-Hungh nyei en daaih taux ninh ziangh maengc. Weic naaiv ninh se daaih zoux zingh ginx. Ninh gorngv ninh za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, yie ni, ih hnoi mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei fai? Ih hnoi Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux meih nyei ziangh maengc, Tin-Hungh korv-lienh njoux meih daaih liuz, ih hnoi meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux fai? Ih hnoi Tin-Hungh njoux meih daaih liuz, ih hnoi meih hnangv haaix nor? Meih guangc Tin-Hungh mi'aqv fai? Meih la'kuqv Tin-Hungh nyei domh en fai? Ih hnoi meih oix longc meih nyei ziangh maengc, oix longc meih nyei ziangh hoc ei sueih meih ganh nyei hnyouv, sueih meih ganh nyei aapv eix zoux fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih naaic nyungc hnyouv bun cing mbuo maiv duqv ziepc zuoqv, bun cing mbuo maiv duqv hiuv zieqv duqv Tin-Hungh nyei domh en yiem mbuo nyei ziangh maengc. Bun cing gorngv mbuo mv duqv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, yie maiv haih ngaengc Tin-Hungh heuc yie zoux haaix nyungc, yie maiv haih ngaengc duqv Tin-Hungh nyei waac. Yie oix ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, ninh maiv haih ngaengc Tin-Hungh hinc yaangh bun ninh duqv buatc. Ninh maiv haih ngaengc Tin-Hungh nyei qiex, maiv haih ngaengc Tin-Hungh nyei en yiem taux ninh nyei ziangh maengc. Yiem 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ziouc yiem Ndaa^matv^gatc Zingh zunh doz ndaangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh mouz deic, ninh mingh weic oix hoic sienx Yesu nyei mienh. Mv baac ndorm-jauv nyei ziangh hoc ninh buatc hinc yaangh Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en goiv yienc ninh nyei ziangh maengc. Ninh tiuv ninh nyei mouz deic, ninh tiuv ninh hnamv nyei jauv. Daaih nyei ziangh hoc ninh hnamv oix zoux waaic, zoux orqv, zoux hoic mienh. Mv baac mv nzunc ninh daaih taux naaic weic zuqc ndaamv-jauv ninh zieqv duqv Yesu se benx ninh nyei Njoux Ziouv. Ninh hiuv duqv Yesu benx Tin-Hungh hnamv ninh haic, yiem ziepc nzaangc jaax njoux ninh nyei maengc. Weic naaiv nzunc ninh mingh taux wuov Ndaa^matv^gatc Zingh, ninh hiuv liuz Ziouv Yesu, ninh yiem wuov zoux zingh ginx, yiem wuov zunh doz, jiez gorn yiem Ndaa^matv^gatc Zingh zunh doz. Ninh tiuv ninh nyei apv eix, ninh tiuv ninh hnamv nyei jauv weic zuqc Tin-Hungh bun ninh maaih lamh hnamv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv, mbuo tiuv mbuo nyei ziangh maengc, se weic zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu, mbuo nyei mbaeqc, mbuo hnamv nyei jauv, ei baamh gen apv eix hnamv nyei jauv, oix zuqc tiuv daaih ei Tin-Hungh nyei waac. Baulo ninh tiuv daaih tengx Yesu nyei mienh, ndaangc ninh hnamv oix hoic mienh, mv baac ih zanc ninh nyei hnyouv hnamv oix tengx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv daan yiem Ndaa^matv^gatc Zingh, ninh gorngv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx yiem mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung. Liuz maiv daan Yiutai Mienh hnangv, ninh nyei hnyouv jangv mingh taux Janx, weic zuqc naaiv Tin-Hungh bun nyei mouz deic, Tin-Hungh bun nyei mbaeqc yiem ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ninh nyei hnyouv se buangv nzengc Tin-Hungh nyei mouz deic fai Tin-Hungh nyei mbaeqc. Mv zeiz ninh ganh hnamv oix zoux nyei, mv baac Tin-Hungh oix bun ninh zoux nyei se zoux zorng-zengx zunh kuv fienx mingh taux ndongc lungh ndiev. Weic naaiv ninh jiez gorn yiem Ndaa^matv^gatc Zingh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac jiez gorn zunh kuv fienx. Weic naaiv ninh se daaih doix jienv Aa^ki^baa nyei nza'hmien weic zuqc ninh zoux nyei gong naaic zoux bun Yiutai Mienh maiv a'hneiv zorqv ninh hoic ninh nyei ziangh maengc. Mv baac ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh ziux goux beu jienv ninh. Ging-Sou gorngv, Mv baac maaih Tin-Hungh tengx yie taux ih hnoi, yie ziouc souv jienv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien weic zoux zorng-zengx. Naaiv ninh nzutv zunv ninh nyei jauv-louc gorngv Tin-Hungh goux ninh hnangv haaix, zuqc mienh gengh borqc hoic ninh, mv baac ih hnoi Tin-Hungh goux ninh. Ninh souv jienv Aa^ki^baa nyei nza'hmien haih zoux zingh ginx gorngv bun mienh hiuv taux Ziouv Yesu. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Liuz Tin-Hungh goux jienv ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo haiz Ziouv nyei qiex heuc meih nyei fai? Liuz meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei fai? Maaih dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem Loz-Ngaengc Waac, ninh nyei mbuox heuc Yonaa. Yiem Yonaa da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam, Ging-Sou gorngv, Maaih hnoi nor, Ziouv mbuox Aa^mitv^tai nyei dorn, Yonaa, Meih mingh wuov norm domh zingh Ni^naa^we mbuox wuov deix mienh, ninh mbuo baamz zuiz camv haic. Yie hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Mv baac Yonaa biaux Ziouv. Ninh cuotv jauv hungx jienv Taasatv Zingh mingh. Mingh taux Yapv^faa Mungv buatc poux nzangv oix mingh Taasatv Zingh. Yonaa ziouc cuotv nzangv-zinh bieqc nzangv mi'aqv. Ninh hnamv daaih biaux mingh Taasatv Zingh nor, leih ndutv Ziouv aqv. Se gorngv mbuo doqc naaiv buonv Yonaa Sou setv mueiz mbuo buatc taux Noyaa goiv hnyouv aengx nzuonx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ndaangc goiv hnyouv ninh zuqc buangh ziex nyungc. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv mbuox Yonaa mingh Ni^naa^we weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic naaiv deix Ni^naa^we nyei mienh, oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz camv haic. Mv baac Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo goiv hnyouv, mbuox Yonaa mingh oc, mingh mbuox ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ziouv gorngv mbuox Yonaa, Yonaa biaux Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv ninh mingh Taasatv Zingh. Tin-Hungh mbuox ninh mingh norm dorngx, ninh mingh norm dorngx. Tin-Hungh mbuox mingh wuov norm mungv, ninh mingh huaav norm mungv. Tin-Hungh mbuox ninh zoux naaiv oc, ninh zoux wuov. Setv mueiz daaih mbuo buatc taux ninh biaux maiv haih ndutv Tin-Hungh. Tin-Hungh zorqv ninh zoi njiec koiv gu'nyuoz, domh mbiauz naqv ninh. Yiem buo hnoi gu'nyuoz mbiauz ga'sie hnamv nzuonx Tin-Hungh korv-lienh, bun mbiauz liev ninh cuotv daaih. Liuz nqa'haav ninh mingh zunh kuv fienx, bun naaiv norm Ni^naa^we Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ih hnoi meih muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Meih ei jienv Tin-Hungh heuc meih zoux nyei gong fai? Meih ei jienv Tin-Hungh hinc yaangh bun meih buatc fai meih ngaengc jienv Tin-Hungh? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei kaux bangc Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv diqv dien zingh ginx waac. Ndaangc gorngv zingh ginx waac mv zeiz gorngv daaih weic bun mbuo hnangv jangx ceng-hlo fai hnangv haaix nor, mv baac naaiv se zien zingh ginx waac, dongh Tin-Hungh korv-lienh yie, yie ganh nyei nza'hmien buonc. Liuz nor oix gorngv taan daaih se buatc taux Tin-Hungh nyei en bun mbuo lomh nzoih a'hneiv, bun lomh nzoih ceng Tin-Hungh oc. Mv zeiz weic gorngv taux bun mienh taaih yie ganh nyei maengc. Yie jangx zuqc 1995, dongh Tin-Hungh dongz yie nyei hnyouv bun yie mingh doqc Ging-Sou. Yie cuotv caux fin-saeng caangh laangh liuz ninh mbuo buatc caux gorngv horpc nyei. Weic naaiv 1995 yie jiez gorn mingh doqc Ging-Sou. Taux 2000 wuov hnyangx dorng Ging-Sou. Liuz yie haiz Tin-Hungh bun yie haih hnamv taux mbuo Iu-Mienh, weic zuqc yie hlo daaih yie nzengc camv caux Janx. Mv baac hnamv taux mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv za'gengh mau nyei. Yie haiz Tin-Hungh mbuox yie hnangv jangx dongz yie nyei hnyouv buatc taux mbuo Iu-Mienh nyei sienx fim. Tin-Hungh bun yie haiz oix zuqc nzuonx daaih lorz mienh, weic zuqc yie yiem caux Janx hlo daaih. Wuov norm ziangh hoc yie gorngv Mienh waac yaac mv nangc junh, gorngv Mienh waac mv nangc nzoih, weic zuqc yiem caux Janx lauh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yiem 2000 wuov hnyangx yie doqc dorng Ging-Sou. Liuz yiem 2001 wuov hnyangx jiez gorn nzuonx daaih lorz mbuo Iu-Mienh. Liuz fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Yiem yietc hnyangx laangz, mv baac haiz gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv haaix nor haih tengx haih ceix mbuo Iu-Mienh. Yiem 2001 wuov hnyangx, duqv faaux Zingh Maix caux Yaac Jiem fin-saeng. Wuov zanc Yaac Jiem fin-saeng se yiem Zingh Maix orqc. Duqv taux jienv caangh laangh liuz jiez gorn liepc jiu-baang yiem naaic. Ei jienv Tin-Hungh dongz hnyouv fai Tin-Hungh bun mbuo hnamv taux oix tengx Iu-Mienh nyei gong. Ei jienv Ging-Sou fai ei jienv Tin-Hungh nyei waac, yiem 2002 daaih taux ih zanc, hnamv nyei mienh muoz-doic, zeiz nyei maaih ziex nzunc haih tuix bouh, zeiz nyei maaih ziex nzunc haih oix bungx guangc. Mv baac Tin-Hungh nyei qiex zanc-zanc heuc jienv fai dongz jienv mbuo nyei hnyouv, maiv haih bungx guangc. Maaih camv nzunc buangh zuqc seix hnyouv fai buangh zuqc ging-borqc, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, maiv haih zoux duqv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo diev jienv, ei jienv Ging-Sou nyei waac, nanv wuonv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong. Mv nyiemc sueih, laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei fuqv, buatc Tin-Hungh nyei en manc-manc longc jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh zoux Tin-Hungh nyei gong fai gan Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh naaiv maiv hungh hec. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Maiv gunv mbuo zuqc buangh zuqc seix hnyouv fai buangh zuqc haaix nyungc tuix bouh nyei ziangh hoc, longc jienv haih se ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv Baulo nor, maiv gunv ninh buangh haaix nyungc, mv baac ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor ginv ninh, heuc ninh, ninh maiv haih ngaengc dongh Tin-Hungh bun nyei fangx, dongh Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei gong. Weic naaiv se gorngv ih hnoi Tin-Hungh heuc meih zoux fin-saeng fai meih liepc jiu-baang fai meih zunh kuv fienx fai meih tengx njaaux mienh dorh mienh sienx Yesu, fai meih yiem haaix zoux Ziouv nyei gong, fai sienx Yesu yiem haaix norm dorngx, benx meih ganh hnangv hmuangv doic sienx Yesu maiv maaih mienh sienx, mv dungx tuix bouh. Hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc meih, meih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, tengx mbuo yietc zungv Giduc mienh sienx Yesu nyei mienh. Mv daan mbuo Iu-Mienh sienx Yesu hnangv, lengc jeiv dongh zoux gong mienh, nanv wuonv Tin-Hungh nyei mbaeqc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux hnangv Baulo nor. Zunh kuv fienx, maiv gunv yiem Ndaa^matv^gatc Zingh, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, fai mingh taux Janx nyei dorngx, haaix fingx mienh, se gorngv Tin-Hungh bun meih maaih buonc, meih gunv nzietc nzingc hnyouv zoux dongh meih yiem nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'nyeic norm dorngx oix bun mbuo hnamv taux yiem 27 mingh taux 29 mbuo buatc taux Baulo lorz qangx zunh kuv fienx bun Aa^ki^paa Hungh sienx Yesu. Setv mueiz Baulo hnangv naaiv gorngv, Aa^ki^paa Hungh aac, meih sienx Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei waac fai? Yie hiuv duqv meih sienx nyei. Baulo naaic Aa^ki^paa Hungh, meih sienx nyei fai? Ninh maiv gamh nziex, mv baac daaux nzuonx ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc zunh kuv fienx bun maanc fingx mienh muangx. Liuz yiem 28 gorngv, Aa^ki^paa Hungh mbuox Baulo, Ziangh hoc ndongc naaiv nangv meih hnamv daaih haih bun yie oix benx Giduc mienh fai? Baulo dau, Maiv gunv ziangh hoc ndaauv fai nangv, Yie tov Tin-Hungh bun meih caux yie yiem naaiv nyei zuangx mienh yietc zungv benx nzengc hnangv yie nor. Maiv gunv ziangh hoc nangv fai ndaauv, oix bun meih mbuo sienx Tin-Hungh fih hnangv nyei. Se gorngv benx duqv nor, oix meih hungh diex aengx caux muangx nyei mienh, zuangx mienh yietc zungv sienx Yesu nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Baulo nyei maengc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh dongz ninh nyei hnyouv bun ninh maaih daamv hlo zoux zingh ginx. Maiv gunv ziangh hoc nangv fai ndaauv, ninh nyei mbaeqc, ninh nyei mouz deic se weic oix bun mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo gorngv maiv ziangh hoc zoux zingh ginx, mbuo kungx hnangv naaic jaiv sin. Maiv maaih haaix nyungc haih jaiv sin. Baulo gorngv maiv gunv ziangh hoc nangv fai ndaauv, maaih ziangh hoc, maiv ziangh hoc, mv baac ih zanc ninh oix bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai, dongh oix taan Yesu nyei kuv fienx? Maiv gunv maaih ziangh hoc fai maiv ziangh hoc, mv baac oix taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, oix bun mienh hiuv taux Yesu se dongh haaix dauh. Maaih ziex nzunc mbuo lorz waac jaiv sin gauh camv zoux zingh ginx, zeiz nyei fai? Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Baulo zoux nyungc zeiv, ninh maaih ziangh hoc duqv gorngv, ninh gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx. Ninh tov Tin-Hungh bun naaiv dauh hungh haih hiuv duqv Yesu, bun muangx nyei zuangx mienh haih hiuv duqv Yesu. Maiv gunv limc ndoh jienv ninh, maiv gunv ninh kouv haic yiem ninh nza'hmien buonc, hnamv daaih, Ov, Baulo mv zuqc zoux aqv, weic zuqc Baulo kouv haic, zuqc ndoh jienv, mv duqv bungx nqoi, yaac weic zuqc hnangv nor zoux aengx haih tengx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo haiz hnangv naaic nyei fai? Ziex nzunc mbuo haiz hnangv jangx kouv haic, mbuo ganh yaac kouv, tengx maiv duqv ganh aqv. Mbuo buangh nyei sic hniev haic, hnangv jangx zuqc limc ndoh jienv nyei. Mbuo buangh la'nyauv nyei sic dungv hniev haic aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih mingh zoux zingh ginx? Mbuo maiv haih gorngv waac zeiz nyei aqv, duqv gorngv maiv cuotv. Mv baac Baulo mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh zoux gong yiem Baulo nyei maengc. Singx Lingh zoux gong yiem Baulo nyei maengc, bun ninh mv mangc taux ninh nyei limc dongh ndoh jienv ninh, bun ninh mv mangc taux hungh jaa fai Aa^ki^baa Hungh janx-baeng hoic jienv ninh nyei ziangh hoc. Mv baac ninh mangc taux Tin-Hungh nyei zien leiz, mangc taux kuv fienx dongh Tin-Hungh bun ninh zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx. Weic naaiv ninh hnamv taux zuangx mienh nyei ndouv lingh wuonh. Ninh maiv hnamv taux ninh siouc kouv nyei jauv, mv baac ninh mangc taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh cingx daaih haih mangc jiex dongh ninh siouc kouv nyei jauv. Ninh haih mangc jiex dongh ninh buangh nyei mv duqv bungx nqoi nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh nyei waac, meih haih mangc jiex dongh meih siouc kouv nyei jauv. Siouc kouv nyei jauv, mbuo zuqc ging borqc nyei jauv, maiv haih laanh meih zoux Ziouv nyei gong, maiv haih laanh meih taan Ziouv nyei kuv fienx. Meih buangh baengc nyei jauv, meih buangh la'nyauv nyei sic, maiv haih laanh meih zoux zingh ginx. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux mbuo buangh la'nyauv nyei sic, mbuo buangh nyei baengc, fai mbuo mangc taux mbuo gan naanh kouv nyei jauv nor, mbuo maiv haih zoux zingh ginx aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo maaih ziangh hoc fai maiv maaih ziangh hoc, maiv gunv ziangh hoc nangv fai ndaauv, oix zuqc zoux zingh ginx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo nyei mouz deic, sienx Yesu nyei mienh muoz, yiem baamh gen yiem weic zoux zingh ginx. Ziouv Yesu paaiv sai-gorx nyei waac yiem Matv^taai Sou fai yiem Gong-Zoh da'1 zaang da'8 yiemc gorngv duqv mengh haic nyei. Zoux zingh ginx mingh jomc lungh ndiev, mv zeiz mingh zoux gong, mv zeiz mingh fiou gong-daqv, fai mv zeiz mingh lorz wuonh zaang. Naaiv mv zeiz gorngv bun cing mbuo zoux gong mv duqv, bun cing mbuo lorz wuonh zaang maiv duqv, maiv zeiz. Mv baac bun cing gorngv, maiv gunv mbuo yiem haaix zoux haaix nyungc gong, mbuo mv dungx la'kuqv lorz qangx zoux zingh ginx. Mv dungx la'kuqv biux mengh bun mienh duqv buatc taux mbuo nyei sienx fim. Hnangv Baulo nor, yiem zuangx mienh ninh mbuo ndoh jienv ninh, mv baac ninh lorz qangx, maiv gunv maaih ziangh hoc nangv, mv baac ninh duqv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz Aa^ki^baa oix sienx fai mv sienx se ninh nyei buonc, ninh ganh oix zuqc liuc leiz. Mv baac Baulo duqv gorngv liuz Ziouv nyei kuv fienx, doix jienv Aa^ki^baa nyei nza'hmien, doix jienv zuangx mienh nyei nza'hmien, ninh duqv gorngv taux zien leiz, duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, mv nzunc ninh mbuo ganh oix zuqc liuc leiz. Ninh mbuo ganh laengz nyiemc fai maiv nyiemc se sueih ninh mbuo ganh liuc leiz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac Baulo duqv ziepc zuoqv nyei zoux ninh nyei gong, zoux ninh nyei buonc, zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, ninh duqv zoux ziangx ninh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic fih hnangv nyei. Ih hnoi meih ni, ih hnoi yie ni, Mbuo duqv ziepc zuoqv nyei zoux dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong nyei fai? Mbuo duqv ziepc zuoqv nyei zunh kuv fienx fai taan Tin-Hungh nyei zien leiz bun taux mbuo nyei zuangx mienh fai yiem caux mbuo nyei mienh fai dongh mbuo buangh nyei mienh muoz-doic fai mbuo nyei hmuangv doic benx domh mienh fai mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv dongh maiv gaengh sienx Yesu fai muoz-doic dongh maiv gaengh sienx Yesu, ninh mbuo duqv haiz mbuo taan kuv fienx bun ninh mbuo nyei fai? Tin-Hungh longc meih longc yie. Tin-Hungh maiv gaengh zipv mbuo faaux tin-dorngh. Mbuo sienx liuz Yesu, Tin-Hungh caux bun mbuo yiem naaiv baamh gen weic bun mbuo hoqc hiuv hnangv haaix nor haih zuangv Yesu camv jienv faaux, bun Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei maengc hnangv da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc. Loz nyei jiex mingh benx siang nyei daaih, zuangv Yesu camv jienv faaux. Liuz longc jienv nyei se bun mbuo yiem naaiv baamh gen bun mienh hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Tin-Hungh longc jiu-baang, longc sienx nyei mienh yiem naaiv baamh gen, se weic bun baamh gen maaih lamh hnamv, weic bun sienx Yesu nyei mienh taan Yesu nyei kuv fienx, bun sienx Yesu nyei mienh zoux zingh ginx fai zoux nyungc zeiv bun mienh mv gaengh sienx nyei duqv buatc liuz haih sienx Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh oix longc mbuo zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, biux mengh Tin-Hungh nyei njang bun mienh duqv buatc taux Ziouv Yesu. Meih ni, yie ni, mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei fai? Fai ih hnoi mbuo la'kuqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong mi'aqv, hnangv Yonaa nor fai, biaux jienv mingh nyei ziangh hoc, fai mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Ih hnoi mbuo zunh kuv fienx bun mienh duqv muangx haiz nyei fai? Mv dungx gorngv maiv maaih ziangh hoc. Mv dungx gorngv yiem naaiv mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mv dungx gamh nziex gorngv mienh nqemh meih weic zuqc meih gorngv kuv fienx. Mv dungx gamh nziex gorngv mienh maiv oix muangx meih se gorngv meih zoux zingh ginx. Mv dungx gamh nziex gorngv mienh maiv oix caux meih juangc zoux doic se gorngv meih taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo hnangv naaic gamh nziex jiex aqv. Maaih ziex nzunc mbuo maiv gaamv taan Ziouv nyei kuv fienx caux zuangx mienh mbu'ndongx. Nza'heix mienh maiv a'hneiv mbuo, maiv zipv mbuo. Se gorngv mbuo oix mienh zipv mbuo liuz maiv taan kuv fienx, ginv taan kuv fienx liuz mienh maiv zipv mbuo, gauh yaauc mbuo ginv mienh a'hneiv mbuo mv baac maiv bun mbuo taan Ziouv nyei kuv fienx, maiv bun mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih haaix nyungc eix leiz se gorngv mbuo mv duqv taan Ziouv nyei kuv fienx? Maaih haaix nyungc eix leiz se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv duqv ziepc zuoqv nyei muangx Ging-Sou nyei, ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo mv duqv zoux zingh ginx ziepc zuoqv nyei gorngv zien leiz bun mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx? Yiem naaiv baamh gen maaih lamh longc, mv baac yiem tin-dorngh nyei nza'hmien maiv lamh longc se gorngv mbuo maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, tengx yie, tengx mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm dorngx, haaix norm guoqv deic-bung. Tin-Hungh oix meih caux yie ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv zuqc gamh nziex, njaaux Ging-Sou, doqc Ging-Sou, bun dauh dauh mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv maaih ziangh hoc fai maiv maaih ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc zoux, oix zuqc taan Ziouv nyei kuv fienx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, dorh zieqc Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv yie mbuo. Ziouv aac, meih ginv yie mbuo daaih, meih oix bun yie mbuo ei jienv meih nyei waac zoux. Meih bun yie mbuo duqv njoux, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, se weic yiem naaiv baamh gen zunh kuv fienx bun zuangx mienh duqv hiuv. Maiv gunv mingh taux haaix yiem haaix, longc yie mbuo oc, longc yie mbuo Iu-Mienh haih benx meih nyei njang, zoux meih nyei gong, zoux meih nyei zingh ginx waac yiem naaiv baamh gen. Ceix fuqv norm-norm jiu-baang, ceix fuqv mienh muoz-doic ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo haih souv jiez sin daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yaac ceix fuqv dongh maiv gaengh sienx nyei, bun ninh mbuo nqoi hnyouv nqoi eix daaih haih sienx Yesu, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh, oix bun mienh muoz-doic yietc zungv daaih sienx Yesu, dongh maaih lamh hnamv nyei Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic orqc. Mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi nzengc mbuo naaiv. Naaiv mbuo haih jiu tong yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Baengh orn nyei oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh jiex dingh norm leiz-baaix oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.